Noj qab nyob zoo rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, nrog rau cov phooj cov ywg, cov nkauj cov muam thiab cov mloog sawv daws txhua leej txhua tus uas hmov thiab tshua. Ntawm no zoo siab txais tos sawv daws rov qab los koom kuv kev saib koob saib hmoov nyob rau kuv tshooj YouTube ntawm no dua ib zaug ntxiv. Nyob rau ntawm no kuv yuav los tham txog qee kem txoj hmoov rau tus neeg yug liab xyoo 1992, txoj koob txoj hmoov nyob rau xyoo 2026 no rau sawv daws tau sib coj mloog rau saum huab saum cua no ua ke laug lub caij lub nyoog mus. Nyob rau cov neeg yug liab xyoo 1992, ces yog muab xam txog qee kem txoj koob txoj hmoov, ces yus kuj yuav pom tau lawm hais tias yus yuav muaj ntau tsav ntau yam nyuaj siab los tau ntau ntau lub xyoo no lawm, uas yog suav txij xyoo 2021 los mus txog rau xyoo 2025. Ces los rau xyoo 2026 no kuj xam lawm hais tias yog ib xyoo uas kuj muaj qhov zoo zog tuaj rau yus tus kheej. Nyob rau ntawd lawm, nyob rau xyoo yav tag los lossis ntau ntau lub xyoo uas dhau los mus ntawd, ces nyob rau phab kev hlub, lub luag hauj lwm, lossis txhua tsav txhua yam ces yus yuav pom tau tias nyuaj siab ntau tsav ntau yam. Tshwj xeeb kuj yog los rau xyoo 2022, ces kuj yog ib xyoo uas yus pom tau lawm hais tias nyob rau yus txoj kev ua neej muaj ntau tsav ntau yam nyuaj. Nyob rau ntawd lawm, phab kev hlub los mus rau kev khwv noj khwv haus thiab kev muaj mob muaj nkeeg, ces yus yuav hnov tau lawm hais tias muaj ntau yam nyuaj thiab cov nyom rau yus. Ces los rau xyoo 2025 no los kuj tseem yog ib xyoo uas muaj ntau tsav ntau yam cov nyom rau yus uas yus kuj yuav tau hla. Yog li nyob rau xyoo 2026 no kuj pom tau tias muaj qee kem chiv uas yus kuj tseem yuav tau ceev faj. Nyob rau ntawd lawm, yog muab piv los mus ces los rau xyoo no nws kuj muaj ntau tsav ntau yam zoo rau yus tus kheej. Tiam sis nyob rau ntawd lawm, yam uas yus yuav tau ceev faj nyob rau xyoo 2026, ces yog hais txog sab saum yus kuj yuav tau ceev faj los mus rau phab kev mob nkeeg lossis kev tsis xis neej. Ces nyob rau xyoo no yus kuj yuav tau saib xyuas yus tus kheej los mus rau kev noj kev haus. Yus kuj yuav tau saib xyuas yus tus kheej hais txog kev nyab xeeb uas yog yus kuj tsis zoo noj qee yam khoom noj uas yuav ua rau yus muaj mob muaj nkeeg tau yooj yim. Nyob rau ntawd lawm, tsis hais qee yam khoom noj uas nws yog qub zaub qub mov los mus rau qee yam khoom noj uas yav tag los yus pom hais tias noj lawm muaj qhov tsis haum rau yus, ces yus kuj tsis zoo noj. Qhia tau lawm hais tias nyob rau zaub mov noj yus kuj yuav tau ceev ceev faj. Nyob rau ntawd tshwj xeeb kawg nkaus ces yus kuj tsis zoo haus dej haus cawv ntau nyob rau xyoo no, tsam yuav yog ib kem xeeb txawm kom yus muaj mob muaj nkeeg tau yooj yim tuaj. Dua li ntawd lawm, kev ua hauj lwm ntawm yus los yus kuj yuav tau ceev faj. Yus muaj hauj lwm sab dhau lawm kuj yuav yog ib kem uas yuav ua rau yus muaj mob muaj nkeeg tau yooj yim. Yog li nyob rau ntawd lawm, thaum yus hnov tau tias yus ua hauj lwm sab dhau lawm los yus kuj so rau. Dua li ib kem hais txog yuav cuam tshuam rau yus txoj kev mob nkeeg, ces yog hais txog sab saum kev kis mob nkeeg los ntawm lwm tus. Ces qhov no kuj yog ib qho yus yuav tau ceev faj. Tsis hais yus mus rau qhov twg lawm los xij, yus yuav tau ceev ceev faj tej rooj tog zaum los mus rau qee kem kab mob uas yog sib kis tau yooj yim, uas yog sib kis los ntawm lwm tus. Dua li ntawd lawm, yus mus tom tej qhov chaw uas muaj neeg coob coob los yus kuj yuav tau pov hwm yus tus kheej, txawm kom tsis pub muaj qee kem cuam tshuam mob nkeeg uas kis rau yus. Qhov no kuj yog ib qho uas cov neeg yug nyob rau liab xyoo 1992, yus kuj yuav tau ceev faj rau. Dua li ntawd lawm, hais txog sab saum kev mus los ces yus kuj yuav tau ceev faj tsam muaj qhov ua raug rau yus nqaij tau los ntshav. Ces nyob rau ntawd lawm nws yuav muaj ntau ntau yam xeeb meem xws li tej xeeb meem kev caij tsheb, tsav tsheb, taug kev tsheb los yus kuj yuav tau ceev faj. Tsam yus tsis nco ceev faj, yus taug kev lwm tus kuj yuam kev los nrau rau yus ua rau yus raug mob. Dua li ntawd lawm kev tsav tsheb ntawm yus mus los los yus kuj yuav tau ceev faj. Ces nyob rau qee lub sij hawm uas yog yav hmo ntuj lossis thaum yus qaug dej qaug cawv lawm, yus kuj tsis zoo tsav tsheb ntau nyob rau xyoo no. Dua li ntawd hais txog xeeb meem qee kem uas kuj yuav ua rau yus raug mob nqaij tau los ntshav ces kuj yog hais txog sab saum kev kov riam phom, mos txwv kov riam taus txuas, ua noj ua haus, luaj teb ntov ntoos, ua ub ua no, ces tsam ho raug rau yus nqaij tau los ntshav. kem no los yus kuj yuav tau ceev faj rau. Nyob rau ntawd lawm tshuav ib kem uas yus yuav tau ceev faj ces yog nyob rau xyoo no yus kuj tsis zoo mus ze cov tsiaj uas yus pom tau hais tias muaj kub muaj kaus, muaj qhov txaus ntshai thiab muaj qhov pheej hmoo uas nyaum nyaum. Xws li yus kuj tsis zoo mus ze tej lub tsev uas lawv muaj tej cov aub uas yog aub nyaum nyaum li cas lossis muaj cov aub uas nyob tom tej tog kev uas yus tsis tso siab los yus kuj yuav tau ceev faj rau. Dua li ntawd lawm yus kuj tsis zoo mus ze tej dais, npua teb, tsov, nab, nyuj twm thiab qee yam uas yus pom tau hais tias pheej pheej hmoo. Qhov no kuj yog ib qho uas cov neeg yug nyob rau liab xyoo 1992 yus yuav tau ceev faj nyob rau xyoo no. Dua li ntawd lawm los rau xyoo 2026 no, cov neeg yug nyob rau liab xyoo, hais txog sab saum kev nqis peev ua lag luam loj, ces qhia tau lawm hais tias los rau xyoo no kev nqis peev ntawm yus, yog tias yus yuav ua qee yam dab tsi uas nqis peev ntau thiab nqis peev siv nyiaj ntau ntau mus ces yus kuj yuav tau ceev faj thiab yus kuj yuav tau xam tas xam dua. Qhov no yog ib kem tsam thaum yus nqis peev loj mus lawm, ua rau yus pob nyiaj khuam lossis tsis tau raws li yus siab nyiam siab xav, ces kuj yog ib kem uas ua rau yus poob nyiaj poob txiaj ntau. Ces nyob rau xyoo no yus tsis tshua zoo nqis peev ua lag luam uas yog siv nyiaj ntau, lossis yus kuj tsis zoo nqis peev nrog lwm tus ua lag ua luam uas siv peev ntau ib yam nkaus, tsam ho muaj qhov yuam kev ces ua rau yus poob nyiaj ntau. Dua li ntawd lawm nyob rau xyoo no kuj yog ib xyoo uas tsis tshua zoo rau yus yuav txij yuav nkawm lossis ua tshoob ua kos. Ces nyob rau lub sij hawm li no yog tias yus ho tsis tau ua tshoob ua kos lossis yus yog cov uas kuj xav yuav txij yuav nkawm nyob rau xyoo no, yog tias yus tsis maj los yus kuj txhob rawm maj sib qawm ua txij ua nkawm nyob rau xyoo 2026 no, lossis yus kuj tsis zoo ua tshoob ua kos nyob rau xyoo no. Vim tias nws yuav yog ib kem uas yog thaum uas yus ua qee yam tseem ceeb li no mus lawm, tsam lub neej tom ntej nws muaj qhov uas ntxhov pes hnyiab, nyob tau yam li tsis kaj siab thiab muaj neeg tawm tsam yus tas li. Ces qhov no yog tias yus ho tsis ntseeg los yus kuj sim yuav txij yuav nkawm nyob rau qee lub xyoo uas muaj qee tug chiv li no kav rau yus txoj koob txoj hmoo, ces tej zaum yus kuj yuav paub. Ces nyob rau ntawd lawm tej zaum yus yuav tau txij tau nkawm, yus tus txij nkawm kuj ho yuav tawm tsam yus tas li. Dua li ntawd lawm tej zaum yuav tau txij tau nkawm lawm, yuav muaj lwm tus tawm tsam yus. Ces nyob rau ntawd lawm tsis hais yus tej neeg lossis yus tej kwv tij neej tsa qee tus lawv kuj yuav tawm tsam yus. Ces thaum kawg lawm yuav xaus mus rau qee qhov uas ntxhov pes hnyiab lossis nyob tau yam li tsis kaj siab. Ces qhov no yog ib kem uas nws tsis tsim nyog thiab yus kuj tsis tshua zoo ua nyob rau qee lub xyoo li no. Ces nyob rau ntawd lawm kuj hais, yog tias leej twg yus ho tsis ntseeg los yus kuj sim saib nws kuj zoo li cas. Dua li ntawd lawm nyob rau xyoo no tus neeg yug nyob rau liab xyoo 1992, nyob rau kev ua hauj lwm ntawm yus, yus yuav tau ceev ceev faj tsam muaj neeg tawm tsam ua rau yus lub luag hauj lwm puas tsuaj, ces yus ua rau yus raug neeg cem raug neeg hais thiab raug neeg rau txim. Ces nyob rau ntawd lawm tsis hais cov uas yus ho ua hauj lwm nyob rau laj kam nom tswv, ua hauj lwm rau tej tuam txhab, ua hauj lwm noj nyiaj hnub nyiaj hli, lossis ua hauj lwm rau qhov twg los xij, yus yuav tau ceev ceev faj yus lub luag hauj lwm, tsam muaj qee tus lawv kuj khib xeeb, lawv kuj txhob txwm ua kom yus lub luag hauj lwm puas, kom yus raug cem raug hais thiab raug rau txim. Qhov no yog ib qho yus yuav tau nco ntsoov. Dua li ntawd lawm ces yus yuav tau ceev faj tsam muaj qhov poob hauj lwm. Ces qhov poob hauj lwm kuj raws li hais tsam muaj neeg tawm tsam, ces kuj ua rau yus lub luag hauj lwm khuam mus, yus ua hauj lwm tsis tiav qee yam li cas raws li lwm tus muab rau yus ua. Ces nyob rau ntawd lawm yus kuj yuav raug pauv hauj lwm mus lossis plam hauj lwm, lossis nyob rau ntawd lawm yus txoj hauj lwm uas yus niaj hnub ua yuav raug muab hloov rau lwm tus ua. Qhov no yog ib qho uas yus yuav tau ceev faj uas yog lwm tus tsim kom yus muaj teeb meem rau sab saum lub luag hauj lwm. Nyob rau ntawd yog tias cov ua hauj lwm nyob rau laj kam, ces yus yuav tau ceev ceev faj tsam yus raug pauv chaw ua hauj lwm lossis raug hloov hauj lwm. Qhov no yog ib qho uas yus yuav tau nco ntsoov ceev faj. Ces nyob rau ntawd lawm yus tej hauj lwm tseem ceeb uas yus tuav, uas yog yus niaj hnub ua, yus kuj yuav tau ceev ceev faj thiab ceev xeev rau, tsis pub kom lwm tus ua tau qee yam li cas kom yus lub luag hauj lwm puas tsuaj. Qhov no yog ib qho hais txog sab saum lub luag hauj lwm uas yog cov neeg yug nyob rau liab lub xyoo 1992, yus yuav tau ceev faj nyob rau xyoo 2026 no. Ces muab zuaj lus tau lawm hais tias nyob rau xyoo no, hais txog phab sab saum lub luag hauj lwm los mus rau kev nyab xeeb thiab kev mob nkeeg ces kuj yog ib kem uas yus kuj tseem yuav tau ceev faj. Ces nyob rau qee yam li no kuj muab xam lawm hais tias yog qee yam uas yus yuav tau zam nyob rau xyoo no. Ces nyob rau ntawd lawm hais txog kev zam thiab kev daws, ces yog yus tus kheej yus zam thiab yus daws rau ces nws yuav yog ib kem hu rau yus yuav tsis raug cov teeb meem no. Nyob rau ntawd muab piv xam hais tias yus muaj qee kem qhia tau hais tias tsis xis neej nyob rau xyoo no, ces yus kuj nco ntsoov lawm hais tias yus txhob noj haus qee yam uas yus tsis tso siab lossis qee yam uas yuav ua rau yus muaj mob muaj nkeeg, ces yus kuj txhob noj thiab yus kuj caiv rau, ces kuj yog ib kem uas ua rau yus hla dhau qee kem mob nkeeg no mus. Dua li ntawd lawm los yus kuj yuav tau nco ntsoov hais txog sab saum kev ua hauj lwm hnyav ua rau yus sab dhau lawm los yus kuj so rau thiaj li tsis ua rau yus muaj mob muaj nkeeg. Ces muab lawm hais tias nyob rau cov neeg yug liab xyoo 1992, ces yus kuj yuav tau ceev faj qee kem uas tau muab hais los mus ntawd xws li tias nyiaj txiag los mus rau kev nyab xeeb thiab lub luag hauj lwm kuj yog qee kem uas yus kuj tseem yuav tau ceev faj qee yam. Ces nyob rau ntawd lawm yog tias los rau xyoo 2026 no yus kuj pom tau tias nyob rau yus tus kheej muaj qee yam cov nyom los mus li ntawd thiab los yus kuj nco ntsoov ceev faj thiab ceev xeev thiab yus kuj zam rau. Muab hais lawm hais tias cov neeg yug nyob rau liab xyoo 1992 kuj yog ib co neeg uas txawj ntse thiab kuj yog ib co neeg uas muaj qhov ceev xeev lossis kuj txawj ntse thiab kuj tuaj yeem paub tau ntau ntau yam zoo. Nyob rau ntawd lawm kuj yog ib co neeg uas kawm tau ntau ntau yam zoo thiab kuj kawm tau ntau ntau yam tseem ceeb. Ces muab xam lawm hais tias yog tias yus ceev faj tau ces feem ntau lawm yus yuav tsis tshua muaj teeb meem dab tsi nyob rau yus tus kheej. Ces qhov ntawd kuj yog ib kem zoo uas hais txog sab saum kev ceev xeev ntawm cov neeg yug liab xyoo los kuj yog ib qho uas lawv kuj muaj ib kem uas tuaj yeem ceev xeev tau thiab kuj ntsia tau qee yam uas lwm tus ua uas yus kuj pom tau yooj yooj yim thiab qhov twg yog qhov twg yuam los sawv daws kuj puav leej pom tau yooj yooj yim. Qhov no kuj yog ib kem uas kuj ua rau cov neeg yug liab xyoo kuj hla dhau ntau tsav ntau yam teeb meem tsis zoo nyob rau hauv lub neej. Tiam sis nyob rau qee lub xyoo li no yog thaum muaj qee yam chiv tsis zoo li no kav rau yus txoj koob txoj hmoo, ces muab xam lawm hais tias yog yus ceev faj tau ces kuj yog ib kem uas kuj yuav ua rau yus muaj qhov zam dhau yam tsis zoo, ces txhua tsav txhua yam yuav muaj qhov zoo rau yus. Muab xam lawm hais tias nyob rau ob peb lub xyoo tag los no kuj yog cov xyoo tsis zoo rau yus, tiam sis suav txij xyoo 2026 no mus, ces kuj yog qee lub xyoo uas rov qab zoo rau yus lawm, ces txhua tsav txhua yam kuj yuav rov qab maj mam zoo tuaj mus. Ces tsis hais phab kev hlub lub luag hauj lwm, kev khwv noj khwv haus los yuav pib zoo maj mam tuaj mus suav txij xyoo 2026 no mus lawm yav tom ntej. Ces qhov no kuj yog ib qho uas hais tau lawm hais tias ntuj kuj tig ko diav rau yus lawm. Yav tag los yog ib lub sij hawm nyuab nyuab rau yus uas yus tau hla, tiam sis los rau lub sij hawm no mus, ces kuj yog ib lub sij hawm uas yuav zoo rau yus lawm. Ces nyob rau ntawd lawm muaj dab tsi los yus yeej meem ua mus, tiam sis qhov yuav tau ceev faj qee kem ces kuj yog qee kem uas tau muab tham los mus ntawd. Yam twg yus pom tau hais tias tsis tau tsim nyog lossis muaj qhov uas yus pom tau hais tias tsam muaj qhov yuam kev lossis muaj qhov khuam, ces yus kuj yuav tau maj mam xav thiab sab laj nrog rau cov neeg uas lawv ib txwm paub txog qee kem uas yus yuav ua, kom yus paub tseeb tseeb lawm ces yus kuj mam nqis tes ua mus thiaj tsis muaj qhov yuam kev. Ces nyob rau cov neeg yug liab xyoo 1992, nyob rau xyoo 2026 no, nyob rau ntawd lawm tej zaum kuj yuav muaj qee tug yus yuav khwv tau nyiaj tau txiaj zoo tuaj, thiab yus lub neej kuj yuav muaj ntau tsav ntau yam zoo tuaj. Qhov no nws nce los mus rau ntawm yus txoj koob txoj hmoo tshwj xeeb. Ces nyob rau peb ua neeg nyob no, tej zaum yus kuj hla dhau ntu nyuab nyuab los lawm, ces yus kuj yuav pom kev lossis yus kuj yuav muaj qhov zoo. Ces ua neeg nyob, ces thaum yus hla dhau ib kem nyuab nyuab los mus lawm, ces nyob rau ntawd lawm nws yuav muaj qhov zoo rau yus tom ntej. Nyob rau sawv daws txhua leej txhua tus, tsis hais cov neeg yug liab xyoo 1992 xwb, tag nrho rau 12 tug tsiaj lub xyoo yug lossis nyob rau ntawm 60 txoj hmoo ntawm 12 tug tsiaj lub xyoo yug, sawv daws ib leeg yuav muaj ib ntu zoo, ib leeg kuj yuav muaj ib ntu ceev faj. Uas yog hais txog sab saum yus txoj koob txoj hmoo uas khiav los raws keeb, ces nyob rau ntawd lawm, nyob rau qee tus neeg ces yus yuav hnov tau lawm hais tias yus yuav nyuaj nyuaj siab nto lawm xya yim xyoo los mus rau kaum tawm xyoo. Nyob rau ntawd lawm qee tus ces txog qee lub sij hawm zoo, ces nyob rau lub sij hawm xya yim xyoo los mus rau 10 lub xyoo, ces kuj cia li ua rau yus muaj txiag nplua nuj dhau ua neeg vam meej thiab muaj ntau tsav ntau yam lawm thiab los kuj muaj. Ces nyob rau sawv daws txhua leej txhua tus, ib leeg yeej muaj ib ntu zoo, ib leeg yeej muaj ib ntu ceev faj. Muab hais tau lawm hais tias dhau ntawm ntu zoo, ces nyob rau ntawd lawm yus yuav tau cia ceev faj. Nyob rau ntawd qee tus dhau ntawm ntu uas yus hnov tau tias yus lub neej nyuaj nyuaj siab thiab muaj ntau tsav ntau yam nyuaj, ces nyob rau lub sij hawm uas dhau mus lawm yuav muaj ntau tsav ntau yam zoo rau yus thiab los kuj muaj. Ces qhov no kuj thiaj qhia tau lawm hais tias thaum yus zoo los yus kuj txhob rawm maj zoo siab, thaum uas yus hmoov phem phem no los yus kuj txhob maj tu siab. Tej zaum dhau ntawm qhov phem ntawd yus kuj muaj qhov zoo zoo tuaj. Tej zaum dhau ntawm qhov zoo zoo ntawd, ces nyob rau tom ntej yuav yog qee kem uas yus yuav tau ceev faj thiab yus kuj yuav tau zam. Ces nyob rau kev ua neej, thaum yus muaj lawm los yus kuj txhob rawm maj zoo siab, txog ntu zoo lawm los yus kuj txhob hnov qab yus tus kheej, txhob maj zoo siab. Thaum txog ntu tsis zoo ua rau yus nyuaj siab no los yus kuj txhob tu siab thiab txhob tag kev cia siab. Tej zaum dhau ntawm qhov tsis zoo ntawd tas, ces kuj yuav yog qhov zoo los rau yus. Ces kev ua neej ntawm sawv daws nws yuav muaj qhov zoo thiab tsis zoo li no xwb yeej. Ces txog thaum lub sij hawm uas zoo zoo rau yus los yus kuj zoo ua qee yam zoo zoo cia thiab kuj kawm paub qee yam zoo zoo thiab kuj tsim yam zoo zoo cia. Ces nyob rau lub sij hawm uas tsis zoo los mus, ces kuj yog ib lub sij hawm uas yus kuj los nyob thiab txhim kho yus qee kem uas yus kuj tau ua yav tag los. Ces txawm tias muaj yam tsis zoo los mus los nws yuav tsis muab qhov zoo ntawd rub mus qis qis. Nyob rau ntawd lawm qee tus uas txog qee lub sij hawm uas tsis zoo ces yus kuj yuav tau maj mam thiab yus kuj yuav tau ceev ceev faj rau. Ces txog lub sij hawm zoo lawm yus kuj mam cuab dag rau zog rau, ces yus yeej yuav muaj yeej ib yam nkaus. Ces nyob rau kev ua neej ntawm sawv daws txhua leej txhua tus ces nws yeej yuav muaj ob kem li no rau sawv daws tau khiav lossis nws yuav muaj li no tas li rau yus tus kheej. Qhia tau lawm hais tias nws yuav muaj ib ntu zoo ib ntu phem tas, kuj rov qab muaj ntu zoo ntu phem sib xyaw pes daws. Yog li yog muab piv rau cov neeg yug liab xyoo 1992, ces suav txij xyoo 2026 no mus lawm yav saud, ces kuj rov qab yog lub sij hawm uas rov qab pib zoo rau yus. Yav tag los suav txij xyoo 2021 los mus rau xyoo 2025 no, ces muab xam lawm hais tias yog qee lub xyoo uas yus kuj yuav tau hla qee yam, lossis kuj yog cov xyoo nyuaj nyuaj rau yus. Nyob rau ntawd lawm nws yuav muaj qhov zoo thiab nws kuj yuav muaj qhov ua rau yus pom tau tias nyuaj siab ntau tsav ntau yam. Tshwj xeeb ces yog phab kev hlub, ces kuj yog ib qho uas sawv daws lub neej uas yog yuav muab piv los suav txij xyoo 2021 los mus rau xyoo 2025. Ces nyob rau lub neej txoj kev hlub kev txij nkawm, ces nyob rau ntawd lawm muaj qee khub vim tias yus tsis paub txog qee kem txoj koob txoj hmoo cov nyom, ces nyob rau ntawd lawm yus kuj cia li muab ua rau yus lub neej puas tag tawg tas mus ua rau tawg vaj tawg tsev lawm los kuj muaj. Nyob rau ntawd lawm qee tus ces yus kuj tsis ceev faj, ces kuj ua rau yus muaj kev puas tsuaj ntau tsav ntau yam nyob rau ob peb xyoos yav tag los. Ces qhov no yog qee kem uas tsis tshua zoo rau cov neeg yug liab xyoo 1992. Tiam sis suav txij no mus ces yuav yog qee lub xyoo zoo rau yus lawm. Qhia tau lawm hais tias nyob rau xyoo 2026 no ces yus kuj tseem yuav tau ceev faj qee kem me ntsis ntawd tas mus, ces txhua tsav txhua yam nws kuj yuav rov qab maj mam zoo tuaj mus. Ces muab xam lawm hais tias dhau xyoo 2026 no mus ces yus kuj zoo pib ua qee yam dab tsi uas tseem ceeb rau yus. Vim tias cov chiv los kav rau sawv daws txoj koob txoj hmoo uas yog muab piv los raws keeb, ces nws kuj tu los mus. Ces qhov ntawd yuav yog ib ke uas yus lub neej yuav muaj qhov vam meej thiab kuj yuav muaj qhov zoo lawm yav tom ntej. Muab hais tau lawm hais tias yog nyob rau cov neeg yug liab xyoo 1992, nyob rau ntawd lawm yog tias yus muaj qee yam zoo, lossis yus kuj ho nrhiav tau qee tus neeg uas nyob txhawb yus tom qab, ces kuj yuav yog ib ke ua rau yus lub neej muaj qhov vam meej mus deb thiab kuj mus tau zoo. Qhia tau lawm hais tias yus yuav tau muaj qee tus neeg uas paub tab txawj ntse qhia yus mus, ces yus yuav mus tau deb thiab yus yuav mus tau zoo. Ces nyob rau ntawd lawm, yus tsim nyog nrhiav kom tau ib tug neeg txhawb yus, ces tsis hais yus tej kwv tij neej tsa qee tus twg uas yog cov neeg tseem ceeb uas yog lawv muaj ntau tsav ntau yam zoo los, yog muaj lawv pab thiab txhawb nqa yus ces yus yuav ua tau ntau tsav ntau yam zoo. Ces nyob rau cov neeg yug liab xyoo 1992, ces yog tias yus ua hauj lwm raws ib tug twg uas yog cov neeg paub ntau tsav ntau yam, paub tab thiab ua tau qee yam zoo zoo, ces yus ua raws li nws hais ces yus lub neej yuav muaj qhov vam meej thiab zoo mus lawm tom ntej. Ces kem no yog ib kem cov neeg yug liab xyoo uas yus yuav tsum tau paub thiab yus kuj yuav tau nrhiav kom tau ib tug neeg txhawb nqa yus. Ces nyob rau ntawd lawm, lawv coj yus ua qee kem zoo zoo thiab vam meej mus tom ntej. Ces qhov ntawd yuav yog ib kem ua rau yus lub neej muaj qhov zoo thiab muaj qhov uas vam meej mus. Nyob rau ntawd lawm, cov neeg yug nyob rau liab lub xyoo, yog tias yus ho xav txhawb koob txhawb hmoov thiab yus ho xav muaj qee yam uas zoo zoo nrog yus tus kheej kom yus muaj koob hmoov zoo tuaj lossis yus ua dab tsi lawm los kom muaj qhov vam meej tuaj, ces yus zoo muaj ib qho khoom txhawb hmoov uas yog tus zaj zoo zoo nkauj nyob saum pawg nyiaj, uas yog lawv siv tej tooj nrag los nchuav ua, lossis tej pob zeb muaj nuj nqis los txua ua. Ces yus zoo muaj ib tug zaj li no coj los txhawb koob txhawb hmoov rau yus. Nws yuav yog ib kem uas pab rau yus sab saum nyiaj txiag thiab pab rau yus sab saum hwj chim thiab pab sab saum kev nyab xeeb rau yus tus kheej. Qhov no yog ib kem uas yog tias yus ho nyiam tshum los yus kuj yuav ib tug zaj li ntawd coj los txhawb koob txhawb hmoov rau yus. Ces yog leej twg yus ho nyiam tshum li ntawd thiab los yog yus mus pom tom tej kiab khw qhov twg uas yog muaj cov khoom txhawb hmoov uas yog tus zaj nyob saum pawg nyiaj uas yog siv tooj nrag txua ua, nchuav ua lossis siv pob zeb muaj nuj nqis txua ua, ces yus kuj zoo yuav coj los txhawb koob txhawb hmoov rau yus tus kheej. Ces thaum yus yuav tau los lawm, yus kuj mam thov cov xib fwb lossis yus muab yus qhov khoom ntawd coj mus ntiav rau cov xib fwb lawv paub txog phab khoom txhawb hmoov, lawv pab muab sam chiv thiab muab foom koob foom hmoov, tuav koob tuav hmoov rau yus lawm yus mam coj los siv. Ces nws yuav yog ib kem pab yus qee kem yam li yus kuj xav tsis txog thiab los kuj muaj. Ces nyob rau ntawd lawm cov neeg yug nyob rau liab xyoo 1992 lossis lwm tus neeg yug nyob rau liab lub xyoo uas yog lwm lub xyoo yug, yog tias yus ho nyiam tsum thiab los yus kuj zoo muaj ib tug zaj coj los txhawb koob txhawb hmoov thiab yus kuj zoo muaj ib tug nab zoo zoo nkauj uas yog nyob saum pawg nyiaj ib yam nkaus uas yog siv tooj nrag thiab siv pob zeb txua ua coj los txhawb koob txhawb hmoov. Ces nyob rau ob kem no kuj yog ob kem uas txhawb koob hmoov ua ntej rau yus. Dua li ntawd lawm kuj tseem tshuav ntau tsav ntau yam kuj yuav pheeb raws li yus tus kheej txoj koob txoj hmoov. Yog tias yus ho xav txhawb koob hmoov hais txog sab saum hnab nyiaj rau yus los, nyob rau ntawd lawm, 12 tug tsiaj lub xyoo yug los yog 12 tug tsiaj txhawb hmoov ces nws kuj tseem muaj qee yam uas los txhawb rau sab saum hnab nyiaj thiab txhawb hais txog sab saum kev pab xws li cawm seej yaj thiab cawm seej yeeb mus rau nees huab cua. Ces nyob rau kev txhawb koob txhawb hmoov kuj tshuav ntau tsav ntau yam uas yog tias yus nyiam tsum los yus kuj zoo txhawb koob txhawb hmoov rau yus tus kheej kom yus ua tau ib lub neej zoo thiab ua tau lub neej vam meej mus. Ces nyob rau peb txoj kev ua neej, ua ntej yus yuav vam meej tau thiab ua ntej uas yus yuav zoo tau ntawd, ces nws kuj yuav tsum muaj ntau tsav ntau yam zoo nyob rau yus tus kheej yus thiaj ua tau ntau tsav ntau yam zoo. Qhov no yog ib qho uas qhia tau lawm hais tias yog yus muaj yam zoo ntau ntau nyob nrog yus, ces yus lub neej thiaj yuav muaj qhov zoo mus deb deb lawm tom ntej. Ces nyob rau cov neeg yug liab xyoo tsim nyog lawm yus kuj zoo txhawb koob txhawb hmoov ib kem hais txog sab saum nyiaj txiag lossis txhawb koob hmoov sab saum kev muaj yeej qee kem li cas ntxiv rau yus tus kheej, nws thiaj yuav yog ib kem ua rau yus mus tau deb thiab ua rau yus lub neej muaj qhov vam meej, muaj txiag nplua nuj, muaj noj muaj haus. Ces nyob rau ntawd lawm yus zoo nrhiav qee yam khoom txhawb hmoov hais txog sab saum nyiaj txiag ntau ntau los nrog yus tus kheej, nws kuj thiaj yuav yog ib kem uas ua rau yus khwv tau noj tau haus yooj yim tuaj, thiab kuj ua rau yus lub neej muaj qhov vam meej. Ces ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab cov phooj cov ywg nrog rau cov nkauj cov muam sawv daws txhua leej txhua tus, nyob rau kev saib koob saib hmoov rau tus neeg yug liab xyoo 1992, ces yuav muab tham los xaus cia li no xwb. Lwm zaus muaj li cas los peb mam sib ntsib dua. Thaum kawg no kuj tsuas thov kom cov niam cov txiv, cov phooj cov ywg thiab cov nkauj cov muam sawv daws txhua leej txhua tus tsuas ntsib rau txoj kev noj qab nyob zoo. Muaj dab tsi los peb mam sib ntsib dua rau lwm zaj lus txuas ntxiv tom ntej no.